sveto i na 300 stavno, odlazimo na Kosovo ravno. Boga prvi nerođeni sine, Bogom Ruso, Bogom Rusvarine. Bogom prvi nerođeni sine, Bogom Ruso, Bogom... Oni se kupaju. Sestre u Hristu Bogu, Bog se javi! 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 Dolazim iz Brčkog, drugi put se takmičim, drugi put osvajam časni krst. Čast mi je i samo želim da vam kažem, Bog se javi i neka je Bog u pomoć svima. Slava Bogu. Ove godine sam se malo ozbiljnije pripremao nego prethodne. Bio sam na Savi, čak 4 puta sam išao i sa prijateljem Aleksom Tutićem, možda vama poznatim, moj komšija dobrog srca, dobre duše, brat u Hristu Bogu. Nijedan put nije bilo teško. Svaki put je bilo ono što kaže od srca, s Bogom, a sad najteže je ovako s vama ovdje da provedemo par minuta. Ovo mi je prva godina plivam za